Wel, dyma ni, yr holl ffordd draw yn America ar Skype. Eric Munro. Helo, helo. Neu bore da, ddylwn ni ddweud. Helo! Bore da. Cyfarchion o San Francisco. Diolch. Sut le ydy San Francisco? Dwi ar y gwaith yn Zinga ger Stadiwm Giants. Ei, llangofalliadau i Giants. Wyt ti'n fan o Giants? Ydw mawr. Oh, da iawn, da iawn. The Giants won the World Series again, and they are playing very well. Mewn pêl fas. Unwaith eto, yes. Beth ydy dy waith di? Dwi'n gwneud gemau cyfrifiaduron. Wyt ti? Ydw. Fel draw something fan fel hwn. Fanfil? A dwi'n gwneud rhwngwyneb defnyddiwr. Rhyngwyneb defnyddiwr, user interface. Yeah? Wowzers. So mae bwydlennau a ffenestri. Dwi'n impressed. Dwi ddim yn gallu defnyddio ffôn yn iawn. Pam o ti eisiau siarad Cymraeg? Wel, pan ro'n i'n ifanc, mae'n had yn sôn yn aml am efam, sef fy mam gi, ond fe fydd hi farw pan oedd fy nhad yn 10 oed. Felly dwi ddim erioed wedi cwrdd â hi, ond dwi'n gwybod bod ei theulu hi yn dod o Gymru yn y gorffennol. Felly, dwi'n Cymro tipyn bach, ond dwi ddim yn siarad Cymraeg yn dda. Fi'n meddwl ti'n siarad Cymraeg yn dda nawr. A fi hefyd. A threiglo yn berffaith. Ei theulu hi. Seren air, Eric Munro. A sut nes ti ddysgu Cymraeg? Yn yr 80au, dwi wedi dechrau dysgu, ond yn y 80au, roedd yn anodd iawn i dysgu Cymraeg a tu allan o Gymru. Felly dwi wedi rhoi ffidl yn y to. A dwi newydd ddechrau unwaith eto i ddysgu Cymraeg. A mae'n mwy hawdd nawr gyda'r rhaglenni teledu, y radio, y YouTube. Wyt ti wedi bod i Gymru? Yn y 80au, fes i am gwrs calam yn Aberystwyth am wythnos. A dwi wedi dysgu tipyn o Gymraeg. Beth am y dyfodol, Eric? Sut wyt ti'n mynd i gario ymlaen i siarad neu ymarfer dy Gymraeg? Dwi'n darllen nofelau i ddysgwyr. A gobeithio dwi'n mynd i fynd yng Nghymru am gwrs arall. Diolch yn fawr i ti, Eric, a diolch i ti am ddysgu ein heniaith ni. Mae'n rhoi gobaith i ni gyd. Diolch. Pob lwc i Giants hefyd. Diolch am y Go sgwrs. Giants!